بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга. Оцу АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла, вай ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла. Вай маьждиге хьадаьхкина, маьждиге Ӏаш ду вай. ХӀокху маьждига чу вогӀучу хенахьа, маьждига хьурмат ламаз дар, иза суннат ду вайна. ХӀара маьждигаш, хӀорш Делан хӀусамаш аьлла, жайнашкахьа Делан хӀусам аьлла цӀе яьккхина кхеран. Цундела хӀокху маьждигана шен лерам бу кхин, шен хьурмат ду кхин. Кху чу вар шен агӀо ю, охьахаар шен агӀо ю, ламаз дар шен низам ду, аравалар шен низам ду. Хьуьлла хьайн хӀусаме чу а вахана, хьайн кертахь хьо охьахууш санна, хьо хьайн уьйтӀа волуш санна, хьо хьайн кертара араволуш санна, иштта тесна дита йиш йолуш дац хӀара. Маьждига чу вогӀучу хенахьа, хьо маьждига чоьхьа ваьлча, хьан ши ракаӀат суннат ламаз диний бен шарӀо хьуна охьахаа бакъо ца ло. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу хьадисехь муха боху: «فإذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين». Шух цхьаъ маьждига чу веача, и охьа ма хаийла, ши ракаӀат суннат ламаз диний бен. Хьо вогӀуш лаьтташехьа, ши ког дӀа а хецна, маьждиг чохьа охьахаа йиш йолуш вац хьо. ХӀокху маьждигана хӀара Делан хӀусам йолу дела, кхуьнан хьакъ дӀадала деза хьан, кхуьнан хьакъ дӀадалар муха ду аьлча, хьо маьждига чоьхьа ваьлча, ас ният ди, маьждиг хьурмат, хьурмат бохург хӀун ду аьлча, лерам бохург ду. Ас ният ди, маьждиг хьурмат ши ракаӀат суннат ламаз далла дан, Аллаху акбар аьлла, дӀа а дихкина, ши бисмал, цхьа эттӀаг долуш суннат ламаз дара, иза суннат ду хьуна. Ахь лардан дезаш суннат ду иза. Оцу маьждиг чу вогӀучу хенахь вай деш долу хьурмат ламазанна хан-зама билгалйина юй аьлча, цхьадолу суннат ламазаш хӀокху хенахь делаш, хӀокху хенахь ма делаш олий хенаш билгалйой хуьлу, карахӀат хан йолуш. Маьждиг чоьхьа ваьлча деш долу ши ракаӀат суннат ламазанна, цунна цхьа а хан юй аьлча, хан яц. ХӀунда аьлча хьо маьждиг чу мичча хенахь а ваха йиш йолуш ву хьо. Ӏуьйранна, делкъанна, малхбуза ламаз дича, маьркӀажа ламаз дича, пхьуьйра хенахь, Ӏуьлкъа хенахь, сатосучу хенахь, мичча а хенахь, башхалла а йоцуша, хьо маьждиг чоьхьа ваьлча, и ши ракаӀат хьурмат суннат ламаз дан декхарийлахь ву хьо. Дика ду, дӀа мичахь хӀотта веза аьлча, маьждигана шен низам ма ду. Цхьаверг хьан чоьхьа волуш лаьтташехьа, нисса новкъа дӀахӀутту. Со маьждиге воьдуш хилча, делахь, аса и Дала бохуш долу Ӏибадат ницкъ кхочу барамехь цӀена дан а деза ас, и лардан а деза ас. Со бахьанехьа маьждиге баьхкинчарна, гонах болчарна, дехьа-сехьа волчунна, цунна новкъарло я ца еза ас аьлла, даима а коьрта чохь и ойла хила еза хьан. Цундела хьо маьждиг чоьхьа ма веллинехьа, нах дӀай-схьай лелаш болу некъан новкъахь, проход, оцу тӀехьа дӀахӀотта везаш вуй хьо аьлча, вац. Хьо маьждиг чоьхьа ваьлча, нах дӀай-схьай лелаш болу некъ бита а битий, дехьа вале а хӀотта, сехьа вале а хӀотта, нагахь санна чохь бӀогӀам белахь, цхьа стойка елахь, оцунна тӀехьа хӀотта. Муьлххачу а агӀора хьайх новкъарло хир йоцуш долу хӀума лаха дезаш ву хьо. Вай муха нисло аьлча, вай хьуьлла цхьана балхахь бахкаш барт болуш хуьлу. Даже цхьана харцахь лелаш берш барт болуш хуьлу. Дала хьарам дина хӀума лелош цхьа тоба елахь, церан а барт хуьлу, а маьждиге хьабаьхкинарш даима а къийсалуш хуьлу. И лело дезаш ду вай аьлча, дац. Бусалба динехь къовсам Ӏилманца хила безаш бу. Ӏилман тӀетовжана. Молланаш белахь, имамаш белахь, мазхӀабаш довзуш дешна Ӏеламнах белахь, оцара Ӏилманца къовса дезаш ду иза. Ахьий, асий, хьуна юхахь волчой, Ӏилманах хууш хӀумма а доцуша, хет-хетарший, гинарший, лелларший, хезнарший, цуьнца къовса дезаш дац. Вай хӀун боху аьлча, маьждигехь наггахь нах хьабаьхкича, Делан дуьхьа ламаз дан гӀур вара-кх аьлла, со а хьавеа, Делан дуьхьа хьайна яллех мела баккха ламаз дан хьо а хьавеа, юххениг а хьавеа, оцу чохь цхьа хӀума къовса а къовсий, вовшийн вас а хуьлий, дӀай-схьайбовлуш меттиг а боху вайна. Ну, дукха бацахь, кӀеззиг белахь, бу-кх и меттиг. Цкъа бен ца дожахь а, и дужуш меттиг боху вайна. Цундела суна юьззина ял маца хир ю? Аса Дала ма-бохху Ӏамалехь, Ӏилманца со чекхволуш велахь, со бахьанехь со харц волуш, со бахьанехь аса кхечарна вас ца яхь, тӀаккха юьззина ял хир ю суна. Цундела маьждиган хьурмат ламаз вай лардан дезаш дуй аьлча, хьурмат ламаз лардан дезаш ду вай. ХӀокху меттехь билгал до вай: со маьждиг чоьхьа вела, я молла кхайкхинчул тӀаьхьа чоьхьа ваьлла а хилла, хьалхара суннат ламаз аса дӀадихкича, и маьждиг хьурмат ламаз аьлла ниет ца деш, хьалхара суннат ламаз аса дӀадихкича, хьурмат тӀера долу аьлча, и тӀера а долу, суннат ламаз тӀера долу. Доькхуш ламаз дехкахь, тӀаккха а тӀера долу. Ахь муьлхха а маьждиг чоьхьа ваьлча, жайнахь уггар коьрта лууш дерг хӀун ду? «فلا يجلس حتى يصلي ركعتين» аьлла хьадисехь деана долу дешнаш, маьждиг чоьхьа ваьлча, цхьа а ламаз ца деш, охьа ма хаалахь боху хьоьга. ХӀунда аьлча хьо Делан хӀусам чоьхьа ваьлла ву, оцуьнан хьурмат, цуьнан лерам бан беза ахь боху. Цундела ахь муьлхха а кхин ламаз дича а, и хьурмат тӀера долу хьуна, ахь дина долу ламаз тӀера долу. Ну, наггахь хоттуш стаг нисло вайна, аса, масала, ламазан хьалхара ламаз а аьлла, цуьнца хьурмат аьлла, ши ниет динера. Ши ниет цхьана Ӏибадатана хуьлуш дац. Айхьа дӀадоьхкуш дерг, и ламаз оцуьнан ниет дийр ду ахь, нагахь санна ахь хьалхара суннат дихка, хьалхара суннатан ял хир ю, ахь доькхуш ламаз дихка, доькхуш ламазан ял хир ю, оцу цхьана ламазана ши ниет эца до ахь. Хьурмат ца олу, хьурмат аьлла, цунах кхинаг ца туху ахь, кхинаг аьлла, цунах хьурмат ламаз дӀа а ца туху ахь. Цундела ма де, цхьаъ дӀадихкичхьана ваьлла хьо. А дика ду, тӀаьххьара хӀара тема закрыть еш, кхин цхьа хаттар хӀоттадо вай. Суна деза хӀун ду техьа боху, масала, ахь. Хьо маьждиг хьан чу веана, ламазан молла а кхайкхина, кхайкхинчул тӀаьхьа хьо чу веана. Ахьа хьайн хьурмат ламаз а дина, тӀаккха хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз а дина, тӀаккха хьалхара шолгӀа ши ракаӀат суннат ламаз а дича, кхо ламаз хуьлу хьан. Кхаа ламазан ял ю хьуна, и кхоъ ламаз хьайгара Ӏамалца дар деза ду хьуна. Хьайн нагахь санна хан хир елахь, парз ламаз дӀадехкале, хьо кхуьур велахь, хьайгахь дегӀ гӀора делахь, ийман кхочуш делахь, собар тоьаш делахь, хьурмат ламаз де, тӀаккха хьалхара суннаташ де, и деза ду. Нагахь санна цхьа ламаз бен дийр дацахь, я шиъ бен дийр дацахь, тӀаккха хьо маьждиг чоьхьа ваьлча, ламазан молла а кхайкхина, хӀума делахь, и хьалхара суннаташ дича а, и хьурмат тӀера а долу хьуна. Хьовсал, вай маьждиг хьурмат ламаз дукха хьехадина вай, делахь нехан хаттарш хуьлу цу тӀехь. Ватар ламазаш хьехадина вай, цу тӀехь а нехан хаттарш хуьлу. Ватар ламазаш, уьш цхьаболчара витар олу, вукхара ватар олу, вукхара витар олу. Иза деррига а мегаш ду вайна иза. Цхьа а башхалла йолуш дац. Ӏарб маттахь а ал-ватр а доху, ал-витр а доху. Цундела нохчийн маттахь а ватар аьлча, витар аьлча башхалла йолуш дац. Иза мегаш ду вайна. Ну, и муха ламаз ду аьлча, ватар ламаз, иза суннат ламаз ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарехь чӀагӀдина леладина а долуш. Цуьнан деррига а уггар лакхара барам 11 ракаӀат ду. 11 ракаӀат и хилча, ракаӀат олу вай, ахь ламаз бисмал доьшуш долчух. 11 ракаӀат и хилча, шишша ракаӀат долуш пхи ламаз ду, тӀаьхьарниг цхьа ракаӀат ду. Иза уггар лакхара барам бу. Вай наха дукха хьолехь, вайна гӀардаьлларг наха лелош дерг ши ракаӀат ватар суннат ламаз дий, ши бисмал, цхьа эттӀаг. ТӀаккха салам делла, цхьа ракаӀат ватар суннат ламаз дий. И лахара барам бу. Хьайна лаахь, ши ракаӀат ламаз дина, тӀаьхьара цхьа ракаӀат дан а йиш ю хьан. Хьайна лаахь, ши ракаӀат дерг ши ламаз дина, цхьа ракаӀат дерг цхьаъ дан а йиш ю хьан. Хьайна лаахь, ши ракаӀат дерг кхо ламаз дина, тӀаьхьара цхьаъ дан а йиш ю хьан. Хьайна лаахь, ши ракаӀат дерг диъ ламаз дина, тӀаьхьара цхьаъ дан а йиш ю хьан. Хьайна лаахь, ши ракаӀат дерг пхи ламаз дина, тӀаьхьара цхьаъ дан а йиш ю хьан. И тӀаьхьара ша цхьаъ хилар, иза лардан дезаш ду вай. Дика ду, хан уггар езнарг муьлхарг ю цунна? Муьлха хенаш ю цунна аьлча, ватар ламазанна, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, пхьуьйра ламазаний, Ӏуьйра ламазаний юкъахь ерг цуьнан хан ю. Оцуьнан дозалла дуьйцучу хенахь пайхамар муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله، يا أهل القرآن», хӀай Къуръанах тешаш, Делах тешаш, Ӏазза ва Джалла, хӀай иман диллина бусалба нах, «إن الله وتر يحب الوتر فأوتروا». АллахӀ Дела ша цхьаъ ву шуна, и ватар ламазаш дезаш ву шуна иза. «فأوتروا», ватар ламаз делаш, боху вайга пайхамар шен сийлахь долу хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза дозаллин хьокъехь деана ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лардеш хилла а ду. Цуьнан хан вай билгалъйи, пхьуьйра ламазаний, Ӏуьйра ламазаний юкъахь ю аьлла. И муха ду аьлча, пхьуьйра ламаз дина, тӀаккха ватар ламазаш дан йиш ю хьан, хьо дӀавижале. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа суннат ламаз дой, ватар ламаз ца деш Ӏад Ӏа хьо, кхин Ӏуьлкъана хьо хьалагӀаьттича, тӀаккха хьайн дечул Ӏуьлкъа ламаз дой, вай тахӀаджуд олуш дерг ду и. Ӏуьлкъа ламаз дой, тӀаьххьара хьайн буьйсанна йолу Ӏамал дӀаерзош, завершающий, буьйсанна йолу Ӏамал дӀаерзош, тӀаьххьара ватар ламаз до ахь. И деза а ду. ХӀунда ду и деза аьлча, пайхамар муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «اجعلوا آخر صلاتكم من الليل وترا». Буьйсанна тӀаьххьара деш долу ламаз ватар ламаз хилийталаш боху. Мегаш ши хьал дара вайн. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀавижале ватар дан йиш яра хьан, и цхьа хьал ду. ШолгӀа хьал, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дан а ца деш, дӀавижале, Ӏуьлкъана хьалагӀаьттина дан йиш яра вай иза. И шолгӀа хьал ду, и деза а ду. Ткъа меттехь билгал до вай, цхьаболчара хӀинца ах ламазаш дан а дой ватар, кхин юха Ӏуьлкъана хьалагӀаьттича, юха а и ламазаш деш карабо, и леладе аьлла дац жайнахь. Я пхьуьйра ламаз тӀехь де, я Ӏуьлкъана хьо хьалагӀаьттича сатасале де. Ӏуьлкъана дар деза а ду. ХӀокху меттехь кхин а билгал до вай. Нагахь санна со сахьт дуьйлан, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа сатасалц а ца Ӏаш, сахьт дуьйлан, со хьалагӀатта ниет а долуш, Ӏуьлкъа ламазана хьала а гӀаьттина, Ӏуьлкъа ламаз дийр долуш, цуьнан царний тахӀаджуд ламаз дийр долуш, цуьнан царний Ӏуьйра ламаз дийр долуш, хьалагӀатта лерина со хьалагӀоттуш велахь, Ӏуьлкъана дийр ду аса. И деза а ду суна, и гӀолехь а ду суна. Нагахь санна со сих-сиха сама ца волуш велахь Ӏуьлкъана, я хьалагӀатта кӀадо еш со велахь, я наб чӀахло, я Ӏуьлкъана сама ца волу со Ӏуьйра ламазаний бен. Со Ӏуьйра ламазаний бен хьалагӀоттуш ца хилча, сан ватар ламазаш дуьсуш ма ду. Нагахь санна хьайн Ӏуьлкъана дан низ ца кхочуш хьо велахь, тӀаккха хьайн и ца деш ца Ӏа, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дийр ду ахь. Иза пайхамар хьадисехь а, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш, дуккха хьадисашийн маьӀна вай даьккхича а, и агӀо билгал йолуш ю вайна. Цундела вай и суннат Ӏамалш вай ларйича, оцу суннат Ӏамалш царний, царех вай дӀатасаделча, и Ӏамал вайна езаш хилча, тӀаккха вай мел деш долу Ӏибадат а Далла гергахь дазло вайна, цӀанло вайна, сийлахь а хуьлу вай, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и везнарг хир ду вай, цуьнан суннат лардинарш хир ду вай. Цундела Къуръан аятехь муха ду? «Къул», ахь дӀаала, хӀай Мухьаммад пайхамар, «ин кунтум тухьиббуналлахӀа», Дела веза боху шу делахь, вайга Дала деш къамел ду иза. Дела веза боху шу делахь, «фаттабиӀуни», хьайна тӀаьхьадаза алалахь, «юхьбибкумуллахӀ», Дела Элча везаш вай делахь, оцу Къуръан аято хӀун боху? Дела Элча вай везаш, цуьнан суннат вай лардеш делахь, вай Далла дезаш ду-кх. Цундела хьайн ийман дустар, Делах кхерар дустар. Хьайн Ӏамал АллахӀ Дала къобалъеш яц хьуна хаарра, хьо суннатах дӀатасаваларе хьаьжжина. Цундела вай махкахьа дерриг дуьнен чохь хила а ма-деззара, даима Къуръан ларделаш, суннат ларделаш, Ӏилманца Ӏамал елаш, суннаташ тӀехь само елаш бохуша, оцу тӀе тевжина бу вай хьехамаш, хӀунда аьлча бусалба динехь иштта хила деза дела. Оцу АллахӀ Дала Ша везарехь а, Шена дукхавезаш хилла волу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и суннат дезарехь, цунна тӀаьхьадазарехь Дала садохийла вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.